Salom, mejuah-juah senina ras turang i bas gelar Tuhan. Terpuji Tuhan si mereken kita kegeluhen seh paksa enda alu mehuli. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibengketi renungen harian kita i bas wari si sendah, erpalasken bahan PJJ-nta i bas sada minggu enda. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 305, O Tuhan, Kam me Penampat. Kitab Ende-endenta nomor 305, O Tuhan, Kam me Penampat. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 305, O Tuhan, Kam me Penampat. O Tuhan, Kam me Penampat. O Tuhan, Kam me Penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam me cicionku bas aru ateku. Angin meter, udan meder, Kam me kugunku. O Tuhan, Kam me ikutanku segedang geluhku. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas perkuah ateNdu, igejapken kami kegeluhen kami i bas wari si sendah pemere Tuhan. Ate kami ngorati Kata Dibata, si jadi pergegeh kami, khususna i bas bahan renungen PJJ kami sada minggu enda kari ku depan. Tek kami Kesah Si Badia si mpengasup kami guna ngangkai KataNdu, rikut pe ngelakokenca i bas geluh kami si tep-tep warina. Bujur o Bapa, ibenaken kami ngoge KataNdu, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, si jadi renungen PJJ-nta i bas sada minggu enda pagi, i bas Matius 8 ayat 23 seh ayat 27. Matius 8 ayat 23 seh 27, mari ras-ras kita ngogekenca. Ipejeneng Jesus angin si meter. Jenari idatasi Jesus perahu, ajar-ajarNa pe ikut ras Ia. Asum erlayar, rempet rembus angin meter seh maka galumbang pe nderpa perahu e. Tapi tunduh Jesus paksa si e. E maka iingeti ajar-ajarNa Ia nina, "O Tuan, sampati min, enggo cilaka kita." Tapi nina Jesus man ajar-ajarNa e, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangina aja angin meter ras galumbang ndai. E maka enggo seh kal tenengna. Mamang ate ajar-ajarNa e kerina nina, "Kalak si kuga kin nge enda ndia? Angin ras galumbang pe ngikutken kataNa." Terjeng jenda ogenta bahan PJJ-nta i bas Matius 8 ayat 23 seh 27, alu tema PJJ-nta kari sada minggu enda ke depan, Ipeteneng Jesus Angin si Meter. Dalam rangka kita ngidah pe kuga bencana alam si melala terjadi i bas kegeluhenta. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Matius 8 ayat 23 seh 27 enda ngerana kerna kuga dahin-dahin pelayanen si ilakoken Tuhan Yesus i bas kegeluhenNa. Tep-tep wari ipakekenNa guna nehken Berita Si Meriah. Ope denga pe Ia bengket ku datas perahu e, Jesus enggo nehken pengajaren-pengajaren man kalak si ngikutken Ia, si ngikuti Ia. Janah perahu si ipake guna erlayar enda pe, e mekap perahu si ipakeken Jesus guna nehken kataNa man nterem jelma. E banci siidah i bas Markus 4 ayat 35 seh 41. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tuhu i bas sada wari si e enggo melala kal dahin si ilakoken Tuhan. Janah kenca si e, idatasi Jesus perahu, ajar-ajarNa pe ikut ras Ia. Ya, jadi iteruskenNa ka dahin pelayanen si idahikenNa. Tapi kepeken kai si terjadi asum erlayar, rempet rembus angin meter, seh maka galumbang pe nderpa perahu e. Banci sibayangken? Ya, kuga situasi keadaan i tengah lau si mbelang, i tengah danu si mbelang e, rempet reh angin si meter, galumbang pe nderpa perahu e. Tapi kepeken, Jesus tupung paksa si e, ya, Ia medem i bas perahu e. Ajar-ajar kerina mbiar erkiteken situasi keadaan si bagenda rupana. Lalah kari enggo ka tenggelam perahu kami e. E maka, kai si ilakoken ajar-ajar? Ya, si ilakokenna, iingeti ajar-ajarna Jesus nina, "O Tuhan, o Tuan, sampati min." Kepeken i bas situasi keadaan si bage, ajar-ajar mindo penampat man Dibata, mindo penampat man Jesus. Amin pe gia situhuna ia lit i bas kebiaren. "Enggo cilaka kita," nina. Sebab kai si lit i bas ukur ajar-ajar, lalah ndia kami sekali. Enggo keri kami kerina sekali erkiteken tenggelam perahu e. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tapi nina Jesus man ajar-ajarNa, "Engkai maka kam mbiar?" Enda situhuna ngajarken man banta i bas ngalaken erbage perbebenta. Ya, mari tenang kita, ula mbiar, tapi erpengendes man Tuhan. "Kurang kal tuhu kinitekenndu," nina Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, jenari keke Jesus isergangina angin meter ras galumbang. Dah, enda ncidahken kuga mbelinna kuasa Tuhan Jesus nandangi doni enda, seh maka ikataken isergangina angin meter ras galumbang ndai, e maka enggo sah kal tenengna. Jesus erkuasa i bas nandangi angin ras galumbang si meter ndai, janah kenca isergangina enggo sah kal tenengna. Teridah kuasa Jesus nandangi angin meter ras galumbang si galang e. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kinata kegeluhenta paksa genduari enda adi siperdiateken erbage bencana si terjadi, erupsi deleng, angin puting beliung, ya, langa ka banjir, langa ka gempa bumi, pandemi COVID-19, sebagai bencana non alam si tupung paksa genduari ialaken kita. Tuhu memang paksa ngalakensa e, seh kal siakap beratna, tapi kai si jadi pengajaren arah oraten PJJ-nta i bas sada minggu enda? Pemena i bas kita ngalaken bencana e, mari peteneng ukurta i bas penampat Tuhan. Peteneng ukurta i bas penampat Tuhan. Teridah kal kuga ajar-ajar ndai ngingeti Tuhan Jesus, janah nina, "Tuhan, sampati min kami." Ya, peteneng ukurta, peduaken pindo penampat man Tuhan. Pindo penampat man Tuhan i bas bencana si ialaken kita. Memang banci jadi bencana si terjadi, banjir, mungkin erkiteken perbahanenta si la njagai alam semesta enda alu mehuli. Tapi memang bencana alam pe lit kang terjadi erkiteken memang bencana alam. Ya. I bas situasi keadaan si bagenda rupana enda tuhu niajarken man banta. Pindo penampat man Tuhan, erkiteken Dibata pe nggejapken kiniseranta. Malahan kiniseran si tuhu-tuhu mbelin kal igejapkenNa, i bas Ia mate i kayu persilang guna nebus dosanta. Allah kita adalah Allah yang turut merasakan penderitaan kita. Tupung paksa bage keadaan si ialaken kita, mungkin sakit atau bencana alam lingkungan yang kita hadapi. Ya, pindo penampat man Tuhan, pergegeh man Tuhan. Segelah kita ngasup ngalakensa, janah ibereken Dibata man banta kepentaren guna banci ngalakensa alu mehuli, ngukurken kai si banci ilakoken kita, segelahna pe kita ngasup mentasisa kerinana alu mehuli i bas penampat Tuhan. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, arah ogenta enda, enda pe adi enggo sigejapken Dibata, enggo jadi penampat man banta i bas ngalaken erbage kiniseran si igejapken kita, enggo ipeteneng Jesus angin si meter ndai, enggo ipeteneng Jesus erbage-bage perbeben kegeluhenta, enggo sigejapken penampat Dibata man banta, kai si banci silakoken? Galatia 6 ayat 2 mengatakan, "Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus." Mari bas ngalaken bencana pe, nggeluh sisampat-sampaten kita, gelah kita radu megegeh. Penampat kai si banci silakoken i bas wari si sendah man senina turangta, lakokenlah e. Kesah Si Badia nampati kita. Mari ras-ras ka kita muji Dibata. Rende ka kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, Pengasup Kami, O Tuhan. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, Pengasup Kami, Tuhan. Tek kita maka Kesah Si Badia si mpengasup kita i bas ngelakoken Kata Dibata enda alu mehuli. Erpengedes man Tuhan tupung paksa kiniseran nerpa kita. Mari sipuji Tuhan, Pengasup Kami, O Tuhan. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken. Emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kata Dibata si enggo seh man kami si jadi renungen PJJ kami i bas sada minggu enda. I ja Jesus mpeteneng angin si meter, galumbang si meder. I je Tuhan tek kami, pengajaren si isehken Tuhan man kami. Segelahna kami tetap teneng i bas ngalaken erbage-bage kiniseran kami, bage pe bencana alam si nerpa kami. Ngajarken kami pe guna mindo penampat man Tuhan, sabap i bas Kam, Tuhan, kami megegeh i bas ngalaken erbage situasi keadaan si igejapken kami. Tuhan, i bas kami nggejapken penampat Tuhan e, ajar kami pe nggeluh sisampat-sampaten ras senina dingen turang kami si deban. Sampatilah kami, Tuhan, ernalem man Tuhan saja, sebab i bas Kam, Tuhan, lit kedamen, lit ketenangen ukur, lit kemalemen ate, lit serpang pulah i bas kiniseran si igejapken kami. Sampati kami, Tuhan, pasu-pasundu kami, segelah arah e pe kami erngasupna lako nggeluh sisampat-sampaten sada ras si debanna. Bujur Bapa, i bas katandu siorati kami, ertoto kami kerna kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. I bas wari si sendah kami ngikuti kebaktin mungkin i bas rumah kami ntah pe ku gereja, i je pe sampati kami tetap banci ersembah man Tuhan alu mehuli. Itotoken kami kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i bas erbage kiniseran si nigejapken. Khususna itotoken kami keluarga-keluarga si lit i bas keadaan sakit. Totoken kami keluarga kekelengen kami, Bapak Eko. Keluarga kekelengen kami, Bapak Alona pe tek kami, Tuhan si mereken pemulihan kesehatan sempurna. Kekelengen kami Nande Gideon pe sehat sempurna i bas sakitna erkiteken Tuhan. Kekelengen kami Nande Angel Pelawi pe ipesikap Tuhan pusuh perukurenna alu ketenangen ukur kemalemen ate, dalani proses tindakan medis si bakal idalanina, sue ras si enggo irencanaken dokter. Tek kami, Tuhan, si nampati, si masu-masusa. Totoken kami persekolahan anak-anak kami kerina pe gelah tutus atena sekolah, khususna anak kekelengen kami Gayon Purba. Tek kami, Tuhan, si nampatisa ia i bas mempersiapken diri menerusken studina, i bas tahun enda, tes si bakal idalanina, tek kami Tuhan si nampatisa, sampatindu Tuhan i bas kerina persikapen si enggo ilakokenna pe. Tuhu-tuhu erpengarapen kami, Kam iandalken kami i bas si kerina, segelah kai sura-sura si mehuli kerna masa depanna, kerna studina Tuhan si nampati, si masu-masusa. Bage pe kerina kami Tuhan, ajar kami tetap setia erpengendes man Tuhan. Bujur Bapa, i bas kerina keleng atendu, idalani kami me kegeluhen kami tep-tep wari. Tuhan si nampati, si masu-masu kami kerina. Enda me toto kami Tuhan, sisehken kami i bas gelar Jesus. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sidalani kegeluhenta tep-tep wari alu tetap ernalem man Tuhan, i bas erbage kiniseran si gejapken kita termasuk bencana alam si nerpa kita. Mari mindo penampat pergegeh man Tuhan, si nampati kita, janah si eteh maka i bas Dibata enggo nampati kita e, mari kita pe nggeluh si sampat-sampaten, segelah radu kita megegeh. Tek kita Kesah Si Badia si nampati kita ngasup ngelakokenca. Bage pe, i bas wari si sendah kerina aktivitas si lakoken kita ndarat i rumah nari, apakah kita ku gereja i bas wari si sendah ntah pe kegiatan si deban, ula lupa pake masker, atur jarak, rajin mencuci tangan, tetap ermeriah ukur i bas Tuhan, tetap ertoto, tek kita, Dibata ngarak-ngarak kita, Dibata masu-masu kita kerinana. Amin.